Ikatte ri Butta Gowa punna nia' pa'gaukang. Pa'gaukang. Suku' baji'na bunganna ilang kebo' alla dende'. Alla sayang. Punna nia' pakare. Atu dende'-dende' elo', alari dendang kodong. Pakarena lengo-lengo, pakanrang. Ammiki-miki. Pappui-pui bunganna ilang kebo' alla dende'. Alla sayang. Sanggera pasulengkana. Atu dende'-dende' elo', alari dendang kodong. Bombonna kau maroangkinna lagi. Tena rapanna masagala sangkammanna. Iya daeng Deng Ria, nakamma tojeng. Injo pakanre goia ri Kampili. Nia' pakanre injo anrinni ri Kampili, riolo. Kere-are injo kamma. Oh, pakanre. Oh, pakanre. Sikali pappoe. Oh, pakanre. Oh, pakanre. Nakkenne gara-gara pa'ganranga injo botoi Kampili. Nania'mo 40 negara ko mange kodong. Battu tomma anjo ri Hongkong, siagang cama' bajeng. Nikana Deng Baji, ana'na Deng Nyonri, mallingkai taung lapang-lapang. Battu tomma ri Amerika kodong. Battu tomma ri Balanda, battu tomma ri Thailand, battu tomma ri Malaysia, Shanghai poe, pameran ekspor sedunia. Pa'ganrangang jinne kodonge. Yo, ganrangang mempo. Kayak minjo paganranga suppai. Tena nakuciniki. Anjo kapala dusunna kemae? Ana'na Daeng Coppong. Oh, iya ji. Iyo, baji' punna nipaka-pakarmulai. Kuu'rangi ngajarakku rinni ri Kipalellinga la'bi 10 taung. Ri Buntoa balla'-balla' pulo. Iya, silakan. napasuksukangi. Padahal anjo nau'ranginnaji biasana riolo. Teainjo tu kasuksukang, angngu'rangi pappasang. Anjo pappasanga tena nakkulle nikaluppai. Ya. Baji'mi, punna kusa'ring anne ganrangku, ngapa aresi? Mingka nakupasa'ra sanggenna 24 jam. Tena jalla'bi? Amang? Cara ngasengji tu kamping, karena nia'mo 20 taung kubokoi. Ukanamo sini. Ikatte anne nampapi nakkibo singginta kacammo maki. Naiko ana'. Naiko ana'. Ana'na Iko. Naiko cucu. Cucuna Deseta. Angngapa naro jadi paganrang? Karena cita-citaku. Ganrang. Oi, satu tambah satu. Tidak kutahu. 1000 tambah 1000. 1000. Ngapa nanu tau? Kan.